Siema synki, siema tak zwane dziołszki. Względnie frele. Relax, chill out, everything's gonna be alright. Tak mówią. No. I chciałem z wami pogadać dzisiaj, w tym momencie, przy tej okazji tutaj. Jak głosi tytuł, no... Moja kariera jako studenta się zakończyła. Nie była bardzo długa, ale była intensywna. No po prostu poprawki mnie wykończyły. Wygrałem, na 6 egzaminów wygrałem z 4. To i tak jestem z siebie dumny, szczerze mówiąc, a warunki tyle kosztowały, że no nie dałbym, prędzej bym sobie nogę odjął niż dał tyle hajsu na warunki. Których jeszcze mogę nie zdać w przyszłym roku, bo te egzaminy trzeba nadrobić w przyszłym roku po tym, nie? Także no, moja kariera jako studenta się zakończyła. Teraz zostaję profesjonalnym youtuberem, także będę miał dużo więcej czasu na YouTube'a. Nie będzie mnie w weekendy prawdopodobnie, no w weekendy będę niedostępny, ale tak to na beztydniu, jak to się mówi, od poniedziałku do piątku będę dostępny. I będę robił. Będę dużo robił. Generalnie no, na YouTube będzie, już można zauważyć, że jest więcej codziennie filmów wrzucanych. Będę robił więcej live'ów. W ogóle do live'ów, tak żeby wam ułatwić to oglądanie, to do filmu w opisie pod film wrzucę wam linki do takich dodatków do Google Chroma. Takich, jakby to powiedzieć, nie apek, znaczy w sumie apek do Google Chroma, które się dodaje, takich, które informują o live'ach. Jak się zaczyna live, to wtedy wyskakuje jakieś tam okienko czy coś takiego. Szczerze mówiąc nie wiem do końca, bo ja nigdy tego sam nie używałem. Żeby wam ułatwić po prostu tych live'ów oglądanie, no i cóż, i tak to będzie wyglądać, nie? Mogę wam dać lifehacka życiowego, protipa, że zanim pójdziecie na studia, bo teraz dużo osób zaczyna swoje studiowanie, początek października, to dobrze się zastanówcie, jak wybraliście kierunek i dobrze był przemyślany, to jeszcze się zastanówcie na pewno, czy jest dobrze przemyślany, żeby potem nie to, że ja wybrałem zły, no mnie generalnie trochę moje wyobrażenie o tym, jak te studia miały wyglądać, a to jak one potem wyglądały, no ale wiecie, ja na studia dojeżdżałem godzinę autobusem i czasami faja mi zgasła. Kulebele. Dojeżdżałem godzinę autobusem, a czasami miałem zajęcia do godziny 20, także zdarzało się czasem 2 razy w tygodniu, że wstawałem o godzinie 5:30, a do domu wracałem o godzinie 21:30 mniej więcej, nie? No i wyobraźcie sobie, gdzie potem czas zjeść, odpocząć, na naukę, na jakiegoś YouTube'a, o live'ach już nie wspomnę, także no studia. Ten krótki okres studiów wykończył mnie na tyle, że dostałem zakoli na łebie jak stary hop. Pewnie tutaj mi wrzody wyrosły już w organizmie gdzieś tam. Oczy, a to od monitora akurat takie wory. No i tak to wygląda. I teraz cóż, koniec Niklausa studenta, początek Niklausa zawodowego youtubera. Mogę powiedzieć, że jestem pracujący w zawodzie rozrywka multimedialna. No, także adblock off, bo umrę z głodu. Nie no, żartuję, chociaż akurat ja bez adblocka oglądam filmy i na YouTubie od jakiegoś czasu i żyję. Nie jest to aż takie złe, polecam sobie spróbować. Ja myślałem, że życie na YouTubie z adblockiem chociaż do jakiegoś stopnia jest niemożliwe, ale da się, ja już adblocka nie używam w ogóle. Ale to tak by the way, a w tym momencie co? Pamiętam o Batmanie po śląsku. Uwierzcie mi, naprawdę o nim pamiętam. Może nawet dzisiaj się za niego wezmę. Bo zawsze tak, za późno, za wcześnie, coś tam i nigdy jakoś nie mogłem się wziąć za niego. Ale teraz
Jak to się tak... Nie, co to się... No nie, coś się pokazuje, że to się zrobi. Nieważne, ale wezmę się za niego, pamiętam o nim, także będzie seria z Batmana ostatniego, który już działa po śląsku na YouTubach. No, live'y robię. Live'y robię tak przeważnie w godzinach takich, powiedzmy, południowych. Na przykład od 12 mniej więcej do 3, coś takiego, a potem wieczorem. Znaczy to różnie, ale zawsze na Facebooku informuję, także warto, jak ktoś na Facebooku jeszcze nie polubił fanpage'a, to polubić i na Hitboxie tam follow, wiadomo, no do wszystkiego linki macie pod filmem. Wszystkich ważnych rzeczy, G2A i innych Facebooków, Twitterów, wszystko tam znajdziecie zawsze. Ja zawsze o live informuję na Twitterze i na Facebooku, także chociaż słyszałem, że te powiadomienia nie zawsze pomagają, także warto sobie ściągnąć te apki. Tam ich jest parę, dlatego podrzucę wam też parę linków, niech tam se każdy wybierze najlepszą dla siebie. Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Zimno jest na placu FES. No zaraz idę się gdzieś przejdę, może jakiegoś vloga, mam parę pomysłów na fajne vlogi, teraz będę miał dużo czasu na zrealizowanie jest, także co? Życzę wam powodzenia, trzymam kciuki za wasze studia, żeby na tych studiach wam lepiej poszło jak mi. No i co? I trzymajcie się, pamiętajcie, nie zmuszajcie się do niczego nigdy, bo na przykład zmuszać się to jest w ogóle najgorsza sytuacja, jaką sobie mogę wyobrazić, to jest na przykład, że ktoś ma taką presję w domu, że na przykład rodzice mu każą, nie? Bo dziadek był lekarzem, ja jestem lekarzem, to moje dziecko też musi być lekarzem, nie? I są takie domy, na pewno o tym wiecie, może nawet wy jesteście takim przypadkiem, czego wam broń Boże nie życie i ja na szczęście nie byłem. Że na przykład rodzice nakazują, nie? Ty masz studiować prawo, ty masz studiować medycynę i masz być doktorem. A na przykład ty tego nie lubisz, ty w ogóle nie jesteś tym zainteresowany i na siłę i potem co? Alkohol, jakieś inne specyfiki potem wchodzą w grę, bo człowiek jest zestresowany cały czas, w ogóle chodzi jak żywy trup wykończony. To jest bardzo coś złego. Mam nadzieję, że nie jesteście w takiej sytuacji, że nie macie rodziców, którzy na was presję jakąś wywołują. Na szczęście na mnie nikt presji nie wyciskał żadnej, wręcz przeciwnie. Ja na siebie presję narzuciłem w pewnym momencie, trochę za dużo mi się wydaje i to wtedy mi większość włosów z głowy wypadła. No, także trzymam za was mocno kciuki, najdrożsi, i życzę wam powodzenia. Patrzcie tam jako.